Tonzang na la zong, Tedim na la zong, koikoi Tungzang, Tuithang na, koikoi mun khempeuh Zogam himhimte na lak uh tak ciangin ah khua sunga numei naupang khat zong kapsak lo ding. Kua mi kua sa kisai lo. Zo le Zomi pen unau hi. Mizo le Zomi pen unau hi. A tomin. Leitung buppi Zomite. Leitung buppi a Zomi a mankan teng ci ni maw? Zomi hing cia a ut teng maw? Ina a dikdik ina tua thupiang tawh kisai ina a vei deuh ding le luangkha mang sem taktak ding Manipur Zomi le Kawlgam Zomite bek hi ding hi. A khatna luangkham ngiat a maw? Ina a tuamtuam te pen bel kei bang ina kuamah man daipih ngam lo a mu hing maw? Mizoram Zomite hong pa ngei kei maw? Bangladesh Zomite hong pa ngei kei. Ina Manipur Zomi le Kawlgam Zomite na tua i khensat ding na lianpi tak i sep ding khat pen mite kikup sinte mu ka ve maw? Ka muh tak ciangin ah ka lungsim om thei lo ina Lai Siangtho tang khat sim phat ning maw? Ezekiel 33 a neu 3na sim ning. Galvilpa in galte hong pai a muh ciangin mi khempeuh a theisak nadingin patau kohna pengkul a tum hi. A tumin Ezekiel a lian 3, Ezekiel a lian 33 a neu 1 pan 12 a tumin ah den ciang ngan ning. Hih tak a bang mu kem cih leh CNF te na nasia takin ah a nawkai teng khempeuh tawh Zomite vat mai nadingin ah nasia takin ah kikupna lianpi tak nei ta. Tua tak ciangin ah amaute kikupna hi in ah kihta ding hi lo. Ei a kau sim lo ding. Ai mah i sim lo hang ei kigen kul ta. Hih tungtang ah a mankan Zomi teng amah thau a dikdek thau tawite. A mankan Zomi hi na cih leh hehpihna tawh Zerai ah ang kipawl in maw? A man a kong gen hi. Leitung a thupi pen mihing bek hi. Mi Zomi hi nuntakna a kem ding a Pasian a koih Zerai hi maw? Tua sung tengah a hoih lo khat nem leh kei tawh kibat ding man hi ziau lo maw? Hehpihna tawh tua tutungah hih CNF teng kuan kik a a do lo peuhmah Zomi hi lo hi maw? Zomi hi lo. Zogam ah omsak lo tua thau tuate Zerai ten a vekin vat mai. Tua bangin khauh takin na om le bek mi ten zak takin na thu kimang pan ding maw? Om niang nuam lo. Kua sanggam u le nau kua kisai lo. Vat mai a kibangin na mai ang nang lamah ang pang lo khem a vekin na gal hi ziau lo. Vat mai. Tua din na zawhna din Jesu min thu kong pia hat ta in na ma vang ta hen. Moses, Joshua, Caleb te i gualzawh bangin tua tungin a khauh takin zo ta inla, na khang tawntungin ah lam khempeuh, lai khempeuh, signboard khempeuh te ah Jesu hang hi, Pa Pasian hang hi ci-in ah na lai at teng khempeuh uh a vekin ah singlamteh tungah hi zong signboard te khuasung lutna hualkham, cusu vai cihte ahi zongin ah a tuamtuamte zang lo in ah Jesu hang hi, Jesu min tawh thupha ngah ta in cihte bekbek gualzawhna khempeuh, pahtawina khempeuh Jesu pia inla, mualsuang phut ziahziah na tuate ah Lai Siangtho bek phut in, khuak mipil doctor-te thute phut lo. Jesu a bek phut in. Jesu min thu kong pia hi. Kua nu kua pa minte at lo, deih lo. Khuamualte ah Jesu in hih bangin ah hong zawhpih hi. Jesu hang hi. Jesu tungah lungdam ko hi. Na vaite Jesu tungah ap in cihte bekbek mualsuang khempeuh khuasunga signboard khempeuhte dim ta hen, Jesu min thu ka pia hi. Tua mah bangin ah Tonzang na la zong, Tedim na la zong, koikoi Tungzang, Tuithang na, koikoi mun khempeuh Zogam himhimte na lak uh tak ciangin ah khuasunga numei naupang khat zong kapsak lo ding. Kua mi kua sa kisai lo. Zo le Zomi pen unau hi. Mizo le Zomi pen unau hi. A tomin maw? Tua tak ciangin ah tua sungah a tangpek nuam pen om tek ding hi. A Zo sung pan om ding, Zomi sung pan om ding. Tua tangpek te tangpek vawk mang hi ziau. A kipumkhat thei teng Zera a kipawl. A kipumkhat thei lo teng a man hi ziau. Khauh takin gamtang in. Tua mah bangin na gamtat zawh nading zong leitung buppi Zomi, Zosuan tate, mipilte, mihaute in ah na neihsa, na pil, na hatna tua tung na khauh takin mangpang in. Tua hileh a lamdang takin amaute hong kipan ngam nawn lo ding hi. Tua bang khauh taka i kipat kei a hileh bawlung sui bang leh goal khat le goal khat i kicih leh pen mipite in zong kuamah hong muang lo ding. En goal 20 tawh zo ding, amau goal khat zong sutsak lo ding, tua bang giap a vat ding ta maw? Tua ding Pasian panpih ding hi. Ina hih CNF te thu pen khangthak ten tel lo ding gen ding kei maw? Sawm kei tel, kei tuak khak, kei tuak khak, 94 kum panin ah amauten i nu i pa, i mipilte, i hausate, i sumbawlte that ziahziah, that ziahziah ta. tua lai-in ah Zogam a kici gal om lo. Kawlgam galkap Min Aung Hlaing te, Than Shwe a kicite in ah, tuate in ah Zomite peuhmah, Zogam himhim ah thau khat a lawn ngei lo hi. Maw, ciamteh. Ciamteh. NUG hong pian a kipat le CNF hong pian a kipat Zomite a lomlom a kisi, innte a lomlom a kihal ziahziah. Ciamteh. Ciamteh. Kawlgam galkapte hoih lohna bek gen ken. Amah sang na hoih zawk kei leh Pasian nang peuhmah hong panpih lo ding hi. Ciamteh. NUG le CNF a pian ma himhim inn khat zong kihal lo. Zomite taltak khat bek thau kilawn ngei lo. Zomite khat bek kithat ngei lo. Ciamteh. Leitung a thupi pen mi bek hi. Maw, tua tak ciangin ah, tua mah bangin ah, ZRA in ah gal limtakin ah do ding khensatna a neihte khawng le do nai ngap lo, thu le la kitel lo pi-in ah do ta hi, zo ta hi cih khawng a gente hi. Online khahnate, thugennate na muh khak le block, delete, paimang, leitung hun a bei dong et theih nawn lo in bawl pahpah lulun. Tuate pen ne theih loh kikal a dalan hi. Judah mah a bang pah hi. CNF te tawh a simsam a kipawl, Zomi min paulap, ZRA a panpih kineih pungmawk in ah, a hiang a taktak a ZRA te gal lian pente tuate mah an hi pah hi. ZRA te galkap lian pai sim khinkhian. Gal kido ta hi, gal kizo ta hi. Tu dong ciang gal kizo nai lo pi. Zuau bekbek. Tua ciang tua dante hi thugenna himhim block khaktan. Leitung hun a bei dong et theih lo in bawl ziauziau. Lawm kisai lo, pupi kisai lo, ngang sung ngak kisai lo, tanu kisai lo. Hih bang ciangah i min a mup lal nading kam a paute peuhmah hi a thugenna et theih lo in bawl pahpah khak block mang, pai mang. Tua ciang gen ning. Ina, tua tak ciangah ZRA te in gal a kap leh a zawh khit ciang, a kei leh a kap khit dikdek ciang, ni khat ni nih a sawt khit ciang, ei mi nautangte i gen le gen pan ding e. Kap ding kipan pan, kipan nai lo khawng gen ta cih bang pen. Tu laitak a dalan a kici tuate. Galte in ah ZRA teng a kap lut ding ut man ahi tua pen. Maw, tun CNF te in ah ZRA te Zomi teng thah sawm ken thei ka ve, tun ken gen ka ve. CNF te a ding a gal lian pen keimah hi pah ka ve. Tua dan e. Ken kigen ngam e. Bang hang, ka neu tungah kipat ka thuak lah mahmah CNF hi ken thei ka ve. Na theih ding mipilte, mipite. Sailang house pa a tumtan a golum a kaplum kua? Enkap mawtaw hawlpa a kaplum, enkap mawtaw a haltan kua? Tungzang house pa semzan kua? CNF hi. A dang pa nai vet lo. Saizang a lum a thak, kaptel a thak. Tungzang ah, Tuithang ah, ka neu lai pek a kipat tua bang. Sum dong ziahziah a pia zo lote that. A sai sung a sau tawh vat kham deh ding la. Tu dong ziah tua bang e. Tu lai a NUG pian khet maimai khawng tak ciang a, thu thei dan khat, thu tel dan khat. A CNF dan zong tel ngap lo, CNF bang a khenna zong thei lo, CNA zong khenna thei ngap lo, zang tuk thei, su tuk thei na, zu dawn thei maimai na, pau langlang in hai ci tak hai, hai, mi hai hon. Na ut tak leh hun khat ciang a huihpi, guahpi nung in a men cim in a simang khin ding ve cin. Ciamteh. Ko nget man. India Zomi a mankan, Lamka Zomi a mankan te na, a dikdek in a. Tua te, gal na mat tak ciang zong, ZRA te na. Na gal mat te khong a mi himhim, a mai tong khong, online khah ve lo hehpihna tawh. Kul lo. Kul lo. A van teng khah man ta, a thu a la te at. A mi nong khah tak ciang, mi khempeuh u le nau beh le phung, khua le tui nei, a lungsim nuam lo. A mi khah lo. Hehpihna tawh khah lo. Note le bungpi lo na, bukpi lam a kai to mang, vok khoisak, a khoisak, gal a ven dong, i Kawlgam na, democracy a mankan, thu le la kikhel dong, vok khoi, a khoi koih suk ziau. Na mat uh ei le maw, na kai uh ei le, that lo. Deih lo ken, that lo. Na thah na uh ei le, kai lo, kap suk ziau. A om na tusak man ta. Na mat ken, that lo. That lo. Go lum lo. A khoisak, vok khoisak. A lim tang pia. A tai thei lo na ding tua. Bungpi lon khawng ah, bukpi khawng ah vok khoi, a khoi koih to. Tua dan a koih ding maw? Hi na, hehpihna Hehpihna tawh pilvang pilvang, tua le gamdang a om khempeuh Zomite, Zosuan tate kong en man ah news khat ka le a hoih khol lo khat bang om hiam cih leh, nasep hanciam mahmah ding khatna, nihna ah na nam nih nam thum sep theih neih sawm ding, lungduai ding, nasepna khawng lungtum biak bak se lo ding maw. Mai kum ciang a kipat bang piang thei ding hiam cih leh, i mihau pen pan ah khat gen ning e. Mi tampi tak nasep a khawlsakte pen a dang pan ai vet lo. Ama hi a pilna tawh a bawl milimte pau thei na sem thei ven maw, se zeuh. Ei pau in ah tel lo om kha leng, a milim bawlte na sem thei maw, tawl thei. Tom gen leng, an sai na khe bawl thei ta tamzaw. Mihingte sem thei bang zah 80 sem thei. Tuate a man zang nuam maw ka ve. Tuate zang nuam. Mai kum ciang nen lo cin, mai kum ciang mun tampi tak kizang ta dih. Mai kum tu bang hun pawl an ciang to maw. Mun tampi tak ah mite kikhawlsak ding, set in na sem ding. Tuate lakah set i sep theih loh pawlkhatte zong nasep siam sawm ding maw. Tua dan a i pilvang kul. Tua i kei leh, i omna hanciam tek ding. Ina, tua dan a i hanciam kei leh, mailam ciang a i omna ah ei sang a pil zaw, a siam zaw lawmten set bawl ta. Set bawl ta. A hang na, hi hangin lau in om ci keng. Pasian um takpi nei leh Lai Siangtho sim. Tanglai na, Paikhiatna 16na sungah, kum 40 sung na semsak lo, leiba neisak lo, cina sak vet lo in ah, Pasian in amah a um taktakte an vak ci pen tangthu hi lo in ah, hih bang haksat hun tak ciang, hun nunung tak ciang ah, kei zong hong vak ding hi. Hong vak in ka Pasian ci-a, puakkham liang a thu ngen a Lai Siangtho sim ziahziah, an ne lo a nungta a cidam thahatna mah i pian nading a upna le lametna i neih kul a ve. Tua ding a i thungen ang dawn i uh leh a thu mang ding ah zuau phuak a nungta lo ding. Paikhiatna 16, a neu 35 pan 36. Kum 40 na semsak vet lo, a cina sak vet lo, pum vak sinsen, ta bang hausak mahmah lai, a vek a tua ta kepsak. I tel ding ang gen ka ve. A tua ta kepsak. Ta pungsak zihziah. A ponte sawpsak, a hate nawtsak. Ante huansak, an a minsa pia, leiba neisak vet lo. A leibate lohsak den. I tel ding a, a tui bil, mei bil, a mawtaw bil, a vanleng bil vek a piaksak. Bil neisak lo. Damsak sinsin. Kum 40. Upna i cih tua dante, nang amah vak ven Topa, kei zong nang bia ka tak ciang, na ta ka tak ciang ah, kei zong vak uh maw ci-a, hangsan tak a i Pasian kiang hawh a, a kong kiu a, a kong bang luat khe kei liang a, a hawh ngamte i hih kul a ding. Upna cih pen. Tua ciang bang hiang pan hi a, in mi tanglai kum 40 sung amaute an na vak, kei zong vak uh, tun an kisam in na sep nei keng, i cih ngam ding kisam a ve. Tua a cih dan gen ni ka ve. Vak pah mi khia leitawi kei na, zuau phuak kei na, mi van gup a, mi huanna meh teng va gup a hi lo. Na inn a om cip, thu ngen. A piang bang piang, si ngam a om ding. Pasian aw, tun en in, nasep nei lo hi. En in pul tung, kial tung, gal tung hi. Kei vak lo ding hi. An hong vak in, hong kihuhsak in, hong puaksak in an, hong puaksak in sum. Hong huh ding mi hong piangsak in, vak leng na min dai ding hi. Ci ngam in ah, na inn bil pia lo zaw, na piak ding om lo veve, zuau phuak a vak lo ding. Na mawtaw bil piak ding om lo, zuau phuak vak lo ding. Na tui bil, gas bil te kisam. Tua hun ciang a, khat vei bek, nih vei bek, si ngam a om bek bak a, thu ngen a puakkham leng a, Pasian nong hopih kei, kei a si ding hi. Nong hopih ding ut cing, tua hi leh ka lungnuam ding hi ci-a, Pasian hopih ding ut a thu ngen tentan a, Lai Siangtho sim a om cip ding i kisin kul ta hi ve. Maw? Hehpihna tawh. Ina tawh gen hi nge. Maw? A tawh min tua ding ci ni. ZRA in ah a mankan Zomi teng khempeuh ZRA kipawl ding. Tua sung tengah ZRA sungah a man lo khat le nih a lem mel om leh kei khiang gen, ken luang kham a ken a kul leh ka sep theih bang sem ding. Maw? Gen tak zong hi lo. Mandalay bang, uihai a bang. Online khawng minthang nuam maimai te thugen khawng um lo. Ken en khiankhian. Kua kua dan gamta. Kuate mipi lemtum, khemtum bek kipan. Kuate lehtat hiam cih kei a en khiankhian ka ve. Ka pau nai loh man pawlkhatte hong gen direct ta. Koi khiankhian. Maw, tua ciang ah tua kipat ZRA lamah a pang nuam teng pang. Zomi mankan in ci ZRA a pang. ZRA in a mi it. CNF a do lo peuhmah pen Zomi tawh kisai lo hi ve. Ciamteh. Zomi hi ing a cite ZRA kipawl ding. A ci lote hi lo hi ziau. Zomi cih pen Teizang ka hihna pan kei Zomi lut ka ve. Zomi cih pen minam kim kipawlna hi ve. Maw? Tua hi kei leh i minam khat bek, i beh bek, i khua bek tawh ding ding cih leh kua mahmah mihing a piang thei lo ding. Metang kilui thei lo ding. Panmun ngah thei lo ding. Zomi a kigawm tak cianga i tel dinga nunga Pu Lalduhoma a gen. Mizo cih bang leitung om ngei lo hi. A hangin ah kipawlna a i bawl toh hi. Tun Mizo phiat kik ni in ah Zomi ci ni a ci bang a man zong. Hoih ngai a kipilsak tenah a gen lo a khetna nah Mizo cih bang om lo nah i kipawl theih nading cih leh Mizo kibawl in ah a taktak a Zo hi a masa ding, Zomi hi zaw hang. Tun Zomi a kigawm kik ni a ci. Lalduhoma pen pil mahmah ahih hang tun limtak a kin a background check ka ve. Ka check tak ciang amah zong buaina limping tuaktuak ta ding ve. Hoih lo. A pil mahmah hanga ahi ding bang in ah ahi hanga tun amah a kihta lo ding mi tampi tak in tawh piang kei ta. Kei bang na a sa lua. Lawmte a gamtatna tawh kawk ziahziah. Kumpi inn piah hih bang, hih bang, hih bang, hih bang. Vankhamte man vawk lo pai lo zuak veve uh. A sa ne lo a tui hawp ci tawh kibang lo. Vankham man zuak tuan lo. Hello, pai lo. Zuak veve uh. Bang kilamdang. Gentehna ei tate ne leh sikhan te cina a hai mi tate kiangah ne a sawl to kibang hi. Again, again kei ding. Ei tate ne leh sin te ci, ne ken ci. A hai mi tate kiangah ne en ci a sawl. Pasian deih lo tua dan. Maw. ZPM party ten tu laitak tua bang na sem lo ka. Tua ciang Mizoram khempeuh in deih lo tu a so ya ya ta. A dang tampi tak, background tampi tak om lai. Jesu ban leu cin. Kei tu laitak Jesu in tua dana ulian pipi, makai pipi te gamtat te a kana hun ong pia ta ken kan jeje. Ni khat ni ciang tu bar kusal amau te tu mai tak kimua kigen hun om ding. Maw, tua ha ken lim taka kan. Ci dan e, lamte, kile nuam e. Na vekun a buah, nong ko zong, nong it man hi. Ken zong ka han babang, kong it man hi. Maw, Tonzang ah, kuakua thau tuai pen, kuakua ong ding le zong, taxi a don ding a tauhuan. A hiang na, a uang a val dong lo. Mi deidan lo, pawl deidan lo. Dak khawng san a khuasung vak lo kuamah. Tua bang na gamtat ni ni, sanda kipia lian ding a, mi khempeuh mudah lian ding maw. Zukhamsa khawng, thautawi khawng, tawi khawng vak vet lo. Maw, thautawi te peuhmah. No thautawi khinta kikihta khinta ciang. Zukhamsa dak khawng i sa, a kiliansak sa, motorcycle khawng, vo sa khawng ah, hawl mang se lo. A kiniamkhiat te nom, tua leh min ong in ding a, hoih taka kinam ding. Maw. Tua tak ciang a, gei khawng bawl pah ding. Maw. Na lak la na, Tonzang la maw, Tedim la maw, Tuithang maw, Tungzang maw, Huaceu maw, Zimpi maw, Bukphil maw, Koita, Tuisanzang maw. Na lak la na, gei bawl pah ding. Gei bawl pah linlen ding. Tua tak giak pah ding. Sum dong pah ziahziah ding. Thautawi te dan tua dan a ni. Mawk, mawk koi nang lo. Maw, CNF te don ding lo. Eima huan, eima leitang tak ciang, en dong ding. A man kan, India Zomi ten zong, hehpihna tawh, khensat in. Maw, i kihuh theih laitak a hun om hi. Maw, tua tak ciang a, no kum tampi tak, gal a do sa na tak ciang a, note gal siam zah, Kawlgam lam Zomite siam peuh bang lo, tua pen, a man a kong gen hi. Bawlung, kal khat a sui pante le kum 10 a suite pen kibang lo ei. Tua tawh kibang lo tawh mah. Tua tawh gen in. Maw. Tua ciang a bawlung sui ngei lo khat in a bawlung pan number 1, number 7 pante a tam man pante silh in a diang kei de aktui a nek hang a a bawlung sui thei tuan lo ding hi. Gentehna. Aktui nek tawh bawlung a kisiam hi lo. A bawlung sui kul lai ve. Maw. Ina, tua bang dan hi. Nakzang tuk seng kinak lian mahmah. Kua hal cih lian nang zong a mi lak thei kei teh. Tua tak ciang pau ken. Pasian a halte zong dawm tuan lo ding hi. Maw, tua tak ciang a tel om ngap lo, mi pau biak, mi pau biak buak. Ui hai hun. Thank you, bye.